kui keegi siia umbes tuleb, siis pean ära mainima, et see Nordkapp on avatud 11. Kuni 1. Öösel. Ookean on küll üsna rahulik. Sooja on umbes 7 graadi ja õnneks tuult ka ei ole. See on see kuulus monument, mille najal kõik ennast pildistavad. Nordkapis oli suur keskus, kus räägiti selle ajaloost, loomadest ja lindudest, kes seal elavad, ning loomulikult suur turisminänni vood. Läbi keskuse jõudsime lõpuks kuninga rõdule. Põhja-Jäämeri on ikka väga rahulik. Viimaseks jätsime kuulsa monumendi. Jälle on üks linnuke kirjas. Käidud.